jeran download ka·na changbagijagiparangna agane on·atenga. Google-ona i·babo. Google-o Meghalaya Police Recruitment 2021 inemung search ka·bo. Da·o anga dakatna. Ia sengbo, on·tisa ia first-gipa recruitment official website iako sikdepbo, Meghalaya Police iako sikdepatbo. Network-rang on·tisa namkalja. Da·ode na·a ia new ingipa gitchak gitchak dake mesokenga. Ia anga ka·machingko mesokatenga. Ia chini notification-rangko nina man·gen, na·song nina sikode. Indiba iano main-de na·song download ka·na ong·ode direct ianona i·bo. Ia new ingipako sikdepatbo, iakai anga sikdepe mesokatenga. Sikdepataha. Da·ode iano download admit card ingipa donggen. Online admit card download ingipa iakai. Sikdepatengaha. Sikdepaibo iako net namjani gimin ia nabajok. Da·ode na·songni date of birth-rangko tik dake gapatbo. Na·songni date of birth maiba dake sretode man·janaba donga. Iano anga da·o gapate mesokna. Iakode anga saobarang changbagijagipanasa, indiba changgiparangna dongja. Ka·sapae kema ka·bo. Anga an·tangni ma·siako ba dake niakosa na·songna mesokatpaenga. Na·a maijao atchia, mai tariko gapatbo. Anga angniko gapatgen. Date of birth. Candidate reference number ingipaode nang·ni reference number-ko gapatbo. Nang·ni reference number-ko guala ong·ode ianon da·sio ang mesokgipao nikna man·a, list inggipaniko nieming sandina man·aia, nang·ni bimingko search ka·aton direct nikaia. Gapata ong·aha. De anga download ka·e mesokatnajok. Click to download admit card. Iako sikdepataibojok. Network namjaode indiba ta·rakjoane ia ong·aha. Ong·aha, na·songba nikna gita man·gen. Asanango katani ga·akenga A group. Asanang playground-o 22 tarik. Na·song badia biapo ong·gen, na·song bano galengen. Anga ma·sija, indiba jeoba galbo na·song an·tangtangni admit card-ko ta·rakkale bukotode namgen. Ja·manode basakobade server-rang off ka·aia aro server-rang namja. Server namitingon bukotna man·ode nama. Center bang·a katani. Asanango donga, Goeragre, Arunagre, gipin gipin field-rangoba ia bilside katatna am·enga. Na·song iako nitaitaibo ma·sijaode. Na·song an·tangtangni reference number-rangko ba roll number-ko jamang ong·ode ianon list donga. Iako list dongko nieming, list inggipako sikdepeming. Iakai ia fit eligible candidate inggipao sikdepatbo. Second MLP inggipao uno uko sikdepaton, download ka·aton nang·ni roll number-rangko man·aigen. Na·a guala ong·ode nang·ni bimingko seataibo, uno nang·ni biming direct nabaigen. Maming jajrengani gri. Haida na·song computer-chi ong·ode, cyber-chi ong·ode dam bang·e galna nangnaba donga, indiba an·tang download ka·eming print out ka·ora gong 10 rangsan nangaigen. Uni gimin ia altugipa method-kosan anga na·song baksa agana. Iakai nirikbo, skanggipaon sike bataibo. Nitaitaibo, bon·e nibo, skip ka·nabea ong·jaode bakoba uirikjoa. Pilakkon mitela. Ko nisoanina.